Abobisa babere, oyomo omwana oyomo orenge entakana, oyonde orenge omodi omodisi omodiyo, lakini onye baikire mbatageti koigwa, ebarengereti ng'aki bagotama na amari y'eserikari, gaki mbatige babe obisa. Inkoboria ng'aki nakoire egasi, nakoire omoshahara, omoshahara tari elfu hamsini, tari elfu mia moja. Zaidi ya elfu mia moja hamsini na mpaka elfu mia mbili oonchoke echinchi goisaneti oanse korengereria ng'aki okoiba gaki nkorigereria otake koiba onye twarenge goita omweshimiwa ongo aiga ng'aki abanto baye nabaibi bare na inche nsoa nabaibi yaya nonya na ebuku egoteba ng'aki otararusia omonto egechuni kararusie gento kieke igo bono Ego rigogo riria eriso riane, lasima nkore ki? Moche moigwe agoaka eriogi iga iga, oo, onde taiyo, onye nkobuta omonto korwa monyerero, enkorika omonto onde korwa monyerero. Igo, igo, ekiagera eche chinyinge, banto onye nakoire egasi, tari elfu ishirini, tari elfu hamsini nkonya koria omoshahara oyio, tari elfu mia moja, okoria omoshahara elfu mia mbili. Naende onchoke oanse chidiri chi'ogotaka koenana chitenda isiko iga. Gaki abanto baminto, ekiagera ninywete mbatagete koincite abanto, ng'a oo simba obutire abanto, inche tindabuta monto, nere bweka oibutire. Ee bono. Naende ekero ngocha gocha nabo nkobareta mbate ng'aki aye oyo iga gakwanga mbate ng'a ndigeri monto onde nere omo entakanu iga iga nyerike. Gose nabo ere igo? Eh. Nonya na ekegusia na entakana ekoibwata buya. Tari bo? Ee bono. Abanto baminto, ntagete ntigere iga agwo, lakini mbasabe mwensi ase ogwancha kwaino. Ogosera ndasere okuya. Nebasari eye ngosera. Ogosera ndasere okuya nokorosia epaara. Ogosera ndasere okuya nenyagitari korosigwa. Mwarora amariogo nkogora 35 million baada ye emetienyi etato agende ase enyagitari. Amariogo aino aro? Abanto aba baonchokire noo bairanire ororo noo bakoiba bono noo chichire echemist isiko ye chinyagitari. Mwarora etwabwate amariogo akenyenya gakoonigwa magena, amariogo nduru maate, tokanyora omonto obogoire neguni amariogo. Tokagenda Nyacheki, omonto onde nere akabwatwa kabwate amariogo. Abanto baminto lasima motokonye. Nonya marani ekero nachiete oro, marani natebete ng'a amariogo akoigwa iga iga asoe ekiriniki keria. Abanto baminto mokiria mobwate responsibility yokorenda amariogo ne chibesa tokobaa. Mogwancha boigo? Mbuya mono mogendere exercise eke ebimonto ebi nabirore congratulations. Ndoche more abange.